Sözün nereye misin be Feryat? Ha? Oğlum ben sana dedim askerden çık çilingir sofrasını kuracağım dedim sana. Alışmak zor geliyor değil mi? Ben de askerden ilk çıktığımda böyle birkaç hafta yalpalamıştım. Hayata karışmak zor geliyor. Yavaş yavaş açılıyorum sayenizde. Eyvallah. Bugün işten dönerken Nilgün'ü gördüm. Çok mahzun duruyordu ya. Böyle içim paramparça oldu. Bir tarafım böyle... Ne duruyorsun oğlum koşup sarılsana dedi. Diğer tarafım Her zamanki gibi tuttu kendini. sorma ya. Oğlum ben böyle edebiyat öğretmeniyim diye beni bir şey zannediyorlar da... Ben Gudubet'in ketumun tekiyim ya. Zorlama be abi. Zorlama, yapmak isteseydin yapardın zaten. İşte sevdiğine koşmak isteyene 40 düğümlü halat bağlasan tutamazsın. Kalmak isteyenin bir saç teli bile yeter. Geçen Firuze de böyle söyledi. Aşk böyle bir şey değilmiş. Ne bileyim oğlum ya. Of bilmiyorum yani. Belki de haklısınızdır. Ben aşk ne demek, nasıl bir his ben ne bileyim. Bilmiyorumdur yani. Mehmet ben böyle beraber yol almak sandım. Hani isteyenler eninde sonunda birbirine yetişir sandım. Yani biri koşar, biri tökezler. Ne bileyim biri bekler ama mutlaka yetişir sandım ya. Ne bileyim. Bir adamın aşkı mizacının devamıdır bence. O yüzden ben kimi seviyorum, nasıl seviyorum diye sorma. Nasıl biriyim diye sor. O zaman hikayenin vuslatını görürsün diyorsun ha? Vuslat olmasa da aşk güzel be Feryat. Sen kime aşıksın? Ya yok be oğlum, değilim. Oğlum yani bana yapma bari ya. Tamam ben aşktan anlamıyor olabilirim ama aşıktan anlarım. Ya değilim oğlum. Ne alakası var? İşte ortam sağ olsun. Olmayan aşkın bile ızdırabını yaşatıyor. Bir şey diyeceğim. Hakikaten öyle. Hadi gel. Bunların hepsini sen mi temizledin tek başına? Ne olacak ya? Bir saatimi aldı. Tamam tamam 3 saatimi aldı. Çiğdem. Biraz rahat etmek senin de hakkın. Gidip hazırlanayım. İşe gideceğim satışa. Abin olacak it ne yapıyor? Her zamanki gibi. İşleri varmış. Ben var ya. Söveceğim senden dolayı sövemiyorum. Onun ne işi olacak serserilikten başka? Yapacak bir şey yok Ömer. Burası hiç iyi bir yer değil Çiğdem. Ya değil ama kapış kapış satılıyor. Dün o kadar çabuk bitti ki eve erkenden gelebildim. Hemen gelip ders çalıştım. Hem bak bana aldığın kasket yanımda. Sakın çıkartma tamam mı? Hayırdır oğlum evde çocuklarım mı bekliyor? Yok be oğlum ya. Yarın bir iş görüşmesi var da öyle akşamdan kalmam bilmiyorum. İş mi? Oğlum bunu şimdi mi söylüyorsun ya? Oğlum ne yapayım? İş konuşmak yok, para konuşmak yok dedin, lafı ağzımıza tıkadın. Kardeşim ben ne bileyim böyle bir konu olduğunu. Ben bu tarz konuları kafana takma diye öyle söyledim ya. Ne işi bu? Ya büyük bir şirketler grubu böyle bir güvenlik sistemlerini yenileyecek bir yönetici arıyormuş. Ben de ilanda gördüm. Tam benlik dedim.
Yani çok bir tecrübem yok ama üstesinden gelirim ya. Ha? Herhalde oğlum ya. Benim kardeşimden iyisini mi bulacak? Aynen abicim. Ha şöyle cesur oğlum, biraz girişken ol ya. Yani aşk konusunda da böyle olsan. Neyse artık şu iş mevzularını çözelim de o da olacak. Artık bundan sonra o süslü cümlelerini bana değil kalbinin sahibine dökersin. Taktın sen de abicim ya. Yok diyoruz işte. Yok. Evet. Hiç mi yok? Oğlum. Gel. Merhaba, ben Firuze Yavuz. Okul panosuna bıraktığınız iş ilanı için aramıştım. İyi misiniz? İyiyim. Gayet iyiyim. Böyle acil bir şekilde randevu talep edince sizi merak ettim. Sizi dinliyorum. Güven konusuna takıldım bugün biraz. Verilen sözlerin tutulmamasından, ihanetten bahsedebiliriz. Aşık olursun. O da sana aşık olduğunu söyler. Sonra birlikte bir yolculuğa çıkarsın. Biri diğerinin limanıdır. Birlikte her türlü karanlığı aşacağını düşünürsün. Ama öyle olmaz. Adam bir gün başka bir kadının cazibesine kapılır ve aldatır. Bütün o yaşadıklarınızı, geçmişinizi gözünü kırpmadan içe sayar. Büyük bir haksızlık bu, değil mi? Onun ve suç ortağının günahı da sizin karanlığınız olur. Siz kimden bahsediyorsunuz? Öylesine genel konuşuyorum. Bakın, 1 yıla yakın bir zaman oldu. Hala kendinizi benden saklıyorsunuz. Yani bu şekilde devam etmemizin pek bir faydası yok. En iyisi sizi başka bir arkadaşıma yönlendirmem. Beni kovuyor musunuz yani? Bu şekilde ifade etmeniz doğru değil. Kaan beni aldatıyor. Önemli değil. Bu meseleyi çözebilirim biliyorum. Çok da büyütmüyorum aslında. Her şey dönüp dolaşıp sizin bir şeylere, hayatınızdaki insanlara tutunma ve onlardan vazgeçememe sorununuza bağlanıyor. Ve biliyorum, bu yaklaşımımdan hiç hoşlanmıyorsunuz ama asıl mesele de bu. Kaan benim elimde kalan tek hayatım. Kızımı kaybettim ben. O konuda çaresizdim. Ama kocamı kaybetmeyeceğim. Bunun neresi yanlış? Ne yapmamı bekliyorsunuz benden? Güle güle mi diyeyim? Hatta tebrik edeyim isterseniz onları. Evlilikler başlar ve bazıları da biter. Bunu siz de biliyorsunuz. Sahip olmayı bilmek kadar vazgeçmeyi de bilmek gerekli. Bu hepimiz için böyle. Ve bunun farkındayım. Kazanılması zor bir tavır. Ama bunun üzerinde çalışmamız lazım. Ezberden konuşuyorsunuz. Buradan bakınca şehri bile göremiyoruz. O kadar uzaktayız ki. Ama ben sana baktığım zaman dünyayı görüyorum biliyor musun? Yapmak istediklerimi, hayallerimi. Sanki elimi uzatsam hepsini tutacak gibiyim. Çünkü seninle yan yana olmak uzak olan her şeyi yakınlaştırıyor. Çok mutluyum ben Alper. Ben de unuttuğum her şeyi sanki yıllar sonra tekrar hatırlıyor gibiyim. Öyle. Ama yine de işte insan mutlu olmaktan korkuyor yani. Ben de bazen öyle hissediyorum. Her şey bir gün biter diyorlar. Buradayım. Buradasın. Ve aşk bu. Unutma bunu olur mu?
Seni hem güzel hem lezzetli bir yere götürmek istiyorum ben şu an. Olur. Kimse yok. Etraf temiz. Yakın lan buraya. Lan geç. Şuraya geç. Polis geliyor lan, polis geliyor. Kaç, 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 polis geliyor. Nasıl? Dediğim kadar var değil mi? Vallahi harika. Ya baharatında mı bir şey var anlamıyorum. Benim evde yaptıklarım bu kadar güzel olmuyor. Hiç sanmıyorum çünkü senin yaptıkların eminim çok daha güzeldir. O zaman bir tane daha. Hayır, hayır. Firuze ben bununla tamamım. Doğru, yeter. Hem ben biraz seni izleyeyim. Efendim? Firuze Yavuz, Evet benim. iş başvurunuz hakkında konuşmak istemiştim. Müsait misiniz? Evet müsaitim. Beklemiyordum bu kadar erken dönmenizi. Ne bizim ne de başkasının vaktini gereksiz yere almak istemeyiz. İş görüşmesinde. İş görüşmesinde oluyorlar. Tamam, tamam sakin ol. Sen iyisin, tamam? Sakin ol. Evet, çok haklısınız. Buyurun uygunum ben. Alo. Orada mısınız? Alo. Sesinizi alamıyorum ben. Alo. Sizinle yüz yüze tanışmak isterim mümkünse. Tabii siz bana gün ve saati yollayın. Yeterli benim için. Yarın öğlen görüşelim. Konum atarım. Tamam. O zaman ben sizin konu... Ne oldu? Ay, iş görüşmesine çağırıyorlar. İnanabiliyor musun? Yarın çağırıyorlar hem de. Tamam. Gidelim çünkü benim kıyafetim falan yok. Onlara bakayım en azından. Tamam, kalkarız. Ne dediler sen onu söyle. Yani tuhaftı aslında biraz. Böyle bir aceleye getirdiler gibi. Sadide geldi hemen. Kolum atacak. Tuhaf olması normal çünkü çok geç saatte haber verdiler. Evet. O yüzden. Normal. Bir şey yok. Hadi, hadi. Pardon. Firuze, ne yapıyorsun? Sen beni davet ettin, ben sana ödetmem bunu. Hayır. Yapma. Bak, sana söz veriyorum. Yarın ben bu işi alacağım. Çok da iyi para veriyorlar belli ki. Öyle gözüküyor. Keyfim çok yerinde. Ne olur ben ödeyeyim. Çok heyecanlıyım çünkü. Ben ödeyeyim. Lütfen. Tamam. Hadi bu seferlik sen. Hem ben biliyorum sen yarın o işi alacaksın. Bak ben senin yanında olmasam da lütfen. Ben senin yanındaymışım gibi hisset beni. Sen hep yanımdasın sevgilim. Hadi. Ellerine sağlık. Afiyet olsun. Abla bir sakin ya. Bu ne acele? Babacığım iş görüşmesine gideceğim. Geç kalırsam ilk günden kötü intiba bırakırım. Burası nasıl bir yer ya? Adı sanı ne yani? Güvenilir bir yer mi? Abi çok güvenilir bir yer. Hatta böyle sunduğu imkanlar falan müthiş. Adı ne var bakayım ben bir araştırayım. New Age Startup. Tamam. Oo, ismi ateş ediyor yalnız ha. Konum bilgisi de geldi. Tamam 1 saatlik yol. Benim hazırlanmam lazım. Abi sen masayı toplarsın değil mi? Hallederim merak etme. Ne yapıyorsun ablacığım? Çok şanslı bir insanmışım. Çiğdem öyle dedi. Sana da geçsin biraz. Ay canım benim.
Göster Firuze Yavuz'un gücünü. Tamam. Peki Mehmet Bey, neden bu kadar gerginsiniz? Hayır değilim. Bana öyle gelmedi. Sanki her an bir şeyler yapacakmış gibi sinirli bir haliniz var. Gayet sakinim. Hem ben olsam bu halimi sinirli demezdim. Agresifsiniz Mehmet Bey. Sebebi nedir? Genellikle böyle mi olursunuz yoksa bana mı kızdınız? Ne genel olarak böyleyim ne de size kızdım. Ne kadar sık yalan söylüyorsunuz? Şimdi olduğu gibi. Gerektiği kadar diyelim. Şimdi yalan söylemem desem yalan olur. Siz yalan söylemez misiniz? Sizin dediğiniz gibi olsun. Öfkeli değilsiniz. Peki sizi öfkelendirecek bir durum ortaya çıkarsa bunu nasıl çözersiniz? Çözmem. Öfkemi gerektirecek bir durum olduysa sonuna kadar yaşarım. Toplantıya gelmedin. Başka işlerim var. Doğru. Güvenlik sistemini yeniden kuracaktın. Adayımız kim? Bu mu? Gözün tuttun mu bari? Fena değil. Kan bağına sahip olduğum bir ailem yok. Kendim bildim bileli Sosyal Hizmetler Kurumu'ndayım. Çocukluğumun da çok önemli bir kısmı orada geçti. Peki ailenizi aramadınız mı? Merak etmediniz mi hiç? Beni bırakan kişi veya kişilerle işim olmaz benim. Sosyal hizmetlerden sonra kim büyütmüş? Sonrasında sizi kim büyüttü? Koca yürekli bir adam. Benim çok fazla arkadaşım oldu. Ama hiçbir arkadaşım babasına bakıp keşke bu olsaydı demedim. Ama onlar dedi. Sizin için ne kadar önemli bu koca yürekli adam? Onun için her şeyi yaparım. Kimse kılına bile zarar veremez. İşte bu. Bu adamı istiyorum. Bunca referansı olan adam varken bunu mu beğendin? Ne yapacak? Bir sorun çıkarsa mahalleden arkadaşlarını mı toplayacak? Bana kaybedeceği şeyleri olan biri değil. Kaybetmek istemeyeceği şeyleri arayan bir adam lazım Zeynep. Bu çocuktaki adanmışlık tam bana göre çok kıymetli. Yeterince yanında durur, onu kollarsan senin için yapamayacağı şey yok. Oğlum Kaan'ı seviyorsun. Normal. Kan bağından olanı sevmek çok kolay. Önemli olan onun ötesine geçebilmek. Senden olmayanı kan bağımmış gibi sevebilmek. Güldürme beni. Kardeşim dışında kimseyi sevdiğini görmedim daha. Ben sıradan insanları kastetmiştim. Aradığımızı bulduk. Peki, teşekkürler.
Buyurun. Merhaba. Merhaba, buyurun. İş görüşmesi için geldim ben. New Age Startup şirketi ama kapıda da Kerimoğlu yazıyor. Tam emin olamadım. Doğru mu geldim? Firuze Hanım değil mi? Evet, Firuze Yavuz. Doğru gelmişsiniz. Merdivenlerden çıkın. Asistan arkadaşım size yardımcı olsun. Sağ olun. Rica ederim. İyi günler. Günler. Firuze Hanım, Evet, benim. beni takip edin lütfen. Misafiriniz geldi efendim. Gelsin. Siz... Görüşmeye gelen kız sen miydin? Ben hiç beklemiyordum sizinle görüşeceğimi. Ne hoş bir tesadüf olmuş. Otur lütfen. Çok şaşırdım ben, kusura bakmayın. Kerimoğlu Holding'den bağımsız küçük bir oluşum. Gençlerin enerjisini seviyorum. Onlarla çalışmak için ortaya attığım bir fikirdi. Bu arada sıcak bir şeyler içmek ister misin? Yok, teşekkür ederim. Soğuk bir şeyler. Sağ olun. Özellikle genç kadınları desteklemek, onların başarılı olduğunu görmek beni çok mutlu ediyor. Kaan Bey. Affedersiniz, vaktiniz var mı? Var, tabii. Benden istediğiniz dosyaları hazırladım. Fakat birkaç detaya takıldım. Birlikte bakabilir miyiz? Olur, bakalım. Ben sizinle görüşme fırsatı yakaladığım için kendimi çok şanslı hissediyorum. Umarım bir gün sizin geçtiğiniz yollardan geçebilirim ben de. Tabii. Neden olmasın? Güçlü bir kadına benziyorsun. Başaramayacağın bir şey yok bence. Ama yolun daha çok başındasın tabii. Heyecanını anlıyorum. Londra'daki ilk stajımda ben de tıpkı senin gibiydim. Hatta şu minik tabloyu ilk maaşımla almıştım. Saf, masum. Aşkımızın ilk zamanlarına tanıklık etti. Eşim de çok sever. Sonradan çok daha fazlasına sahip olsak da onun yeri hep ayrı kaldı. Eşim, Kaan. Okul biter bitmez evlendik. Hatta geçtiğimiz cumartesi 5. evlilik yıl dönümümüzü kutladık.